Kardom don marli atum kadug we phanta nili video long kelang ver tum hanstame choro parlo pinile thot sitame nili isi longri long pat pen kachi jua video si bonai ning hang don marli la bangke aduya hoy mate border alam bangke kalilo don marli tum athima la border alam bangke nangli nili pen ke ili tum solve damun e lake government a reading si dolo la si puthot nili bang jung jung kama thadam mate isi ituma district along angkur kache sak tang alam lake kupialam lo polote elitum non Karbi Anglong Autonomous Council ke long tang se tame 73 years lo don 20 ke cross lo polote la bangke platinum celebration se tame ke tang lo la sila 70 years cross that lo pusitame elitum penang an especially la West Karbi Anglong long bangke adim mate rong rup amen pusitame chumang tumamen si do thip lang la si nili ning ke hang mate jongsi isi ka request son law council tum hansta unason te lapinang an rong robamen ta lar et pen ili Karbi amen ta ear et ason te pusi nili ka matha don marli tum la bangke pipot lo plote ili tum phan important ke laki isi rong rup amen pusitame isi identity matidi munit amen le a religion kapang thek ita munit amen tumason mate khai kapang thek ta munit amen pen puason si rong rup amen pusita ili tuma khai amunit ke duadim lo plote ili tum ami thang amen le chi ir long ason te pusi mathadam athemanon 73 years an choklim aphi pusitame aprang ili tum lapu West Janja Hills mate United Khasi tumpen ili tum hala tum sitame Assam arlo a district mate ili tum sitame block 1 block 2 pu hala dak amen ke dodon Mikir Hills pu ahut ating chomang pen dorap saya hut ki irtang amen ansi ilitum bangke non sitami do ver lang don mo ki wang jia owe pusitame muni tum pang thek me dat pola bangke aprang nilitum ki do tang adim pula si conflict sitame la haita chichit reason lo pusinili mathadam la si especially la mane boundary area mate border area salong bangke di change thek ong me ong lo pusinili mathadam don athema kupi potsiki un edat po ili tumalongke autonomous power ta dolo lahai ki change ya phan ke lapen party pusitami itum central government pen chijulok ruling party si dolo lapen ili tum bang along pen le langdam pusitami kachar li dunang ji alam bang do bang ke alom suet business phansi ke bang example la marari bihari tum pusita alom suet si business han ke bang lapen bengali tum pusitami ili tuma district arlo ta do bon sitame la tum ke don pho vex sitame hedi gali le aki milo plote la tumke amen ka chiir ta ami thang tuma gali po don tropet pusta Krishna nagar ta homarori poti ta ho chohon pat ta ho la son sedi chiir dat po mo an api bang thubom pusta mi ilisita mi hang don thuda titila so mena bang sedi la si hala tum ninge si la hai amen ka chiir theki ili tum se ta mi chiir thek jima pusini le bang kama thadam athema ining hangvek lo plote un athema country amen ninge si ka change un matidi aprang all names lo hala non ilitung ki pudam Bangladesh pulata East Pakistan pu lapen aprang Thailand all name abang ke Siam pulo lapen aprang Sri Lanka amen ban bang ke Ceylon pulo la son thak si India arlo states mate kethe a city pusita hedi Pune pusta non ke Pune pulo Bombay pusta Mumbai pulo la son thak si ka prek do olang hala tum ninge si ki un ki ilitum ke la district arlo ronga so asa ke hedi mate langsung amen hajar pusitami unte Karbi amen ear etsi kimi pusi nilibang mathadam la bangke ilitum Facebook along that le lasang amen ki irnang nelo pu hedi chingchek chot bangai chok che la bangke mainly bangke initiative bangke la pu council pen pusita ki theki ding tum heni pangdak nangji committee seng nangji la pen within this year bangke la hai allo bang pidat nangji order pusita hedi la pen ilitum jong sining hangvek lo plote la bangke un la Google map pusa change that nang po la pen dokan tin pusta me shops along an banner pusita methang adukan long bangke chelar that nang po la pen ilitum pine function hajat along postame la pusi change pon chat nang pohela pen ili personally pusitame Aadhaar card lahai stame ili che change me lahai ke ka change sop munit ka pangchong abostu side matidi la si lahai abostu pusitame ilitum jongsi ha arpu ke the pen la sopat initiative and low plote volunteers pen ke langdun ka chari ji la pen local munitum ka chari ji abang ke la ke aning hang bang ta do pusini li matha la si don marli to mate new viewers ni
video ke lang atum nang litum PC puji dan marlitum amunit tum ke anutin si perspektif belek hedi lasi nang litum a view malite nang litum a concept pusta PC kama thama la so puthak hedi comments nang na pachini ikta don marlitum lapen nili kama tha son thot komanita dolang ma comments nang na pachini dun ignore lasi video bang ke la andal don marlitum jong si video ning dok plate like comment share pi ikta domi thakni kurwang thu